Good day. So I am Michael Angelo Elmigo. This is my activity 3, building and configuring a basic Ethernet network. So in this video, ipakita na ko ang topology, IP configuration, router configuration, of connectivity test using pen command across all devices. So topology and cable. So as shown in the topology, nakoy one router which is kani and two switches kani sila kana og kani, tapos one wireless router which is kani siya, og kuan nakoy 8 pieces. So 1 2 3 4 5 6 7 8. So laptop mong gamit rin sa wireless. So all devices are connected using copper straight through cables. So kaniyong igamit to kana copper straight through cable. So mao na sila kani. So all links are green, which means active na ang network connection. So kani bitong mga green nga brag na green nga triangle, which means nga connected sila tanan. Goods, walay error. Pag mo read na kay error na siya. So number 3, IP configuration. Karon ipakita nako ang sample IP configuration for each network. So sa PZ0 akong IP nga gibutang kay 192.168.12. So ang default gateway niya kay 192.168.11. So sa PC1 ang gigamit niya IP address is 192.168.13. So ang default gateway kay 192.168.11. Sa PC2 ang gibutang kay 192.168.14. Subnet mask kay kani. So default gateway niya kay 192.168.11. So sa group A ni siya, kani group A na group B na group C ning wireless. So sa group B nga IP nga akong gibutang kay ang IP address kay 192.168.2.2 na ang default gateway kay 192.168.2.1. So sa PC4 ang gibutang dira kay 2.3 na kani 2.4 nga IP. So sa laptop pod ang gibutang nga IP kay 192.168.03. So ang yang default gateway kay 192.168.01. So sa isa pod sa laptop 1 192.168.02 ang gibutang. So default gateway kayo same 192.168.01. So all devices are configured using static IP addressing and correct default gateway. So router CLI configuration. Karon ipakita nako ang router configuration. So mo ni router. So kani ito lang ni enter. Tapos i-type ang show IP interface brief. So pag enter na nato, makita na nato ang kaning as shown. Gigabit Ethernet is 00, Gigabit Ethernet 001. Na mo nilang mga IP addresses. Tapos boot up. So kani boot up sila, tapos running using the no shutdown command. So connectivity test, ping all devices. So mo ni ping na nato ang PC0 sa PC1 o PC2. So IP config
So, yung IP is kani 192.168.1.2. Ping na to ang 192.168.1.3. So as you can see, reply meaning connected sila sa 1.3 nga PC1. I-ping po na to ang PC to. Ping 192.168.1.4. So as you can see, nag-reply po ng PC to. So ang group A kay na-ping sila tanan. So kani na-ping na to. So kani PC3 i-ping po na to. So IP config. So yung IP address kay 192.168.2.2. So i-ping na to ang 2.3. 2.3. So as you can see, nag-reply ang 2.3. So ang 2.4 ay ping po na to. So ga-reply gahapon ang 2.4. So ang group B kay naping tanan which is connected sila. So naping nato ni sila group A o group B. So good. So ato na pong iping kaning wireless nga na router wireless. So laptop 1. So IP config. So ang iyang IP kay 192.168.03. So ang pikas na naman na to ngunsay IP. IP config na to. So 02 192.168.02. So i-ping na to ang 02 diri sa laptop 1. So ping 192.168.02 0.2. So as you can see, nag-reply siya. So the result shows successful communication within the same subnet. So tanan na ping nato sila. So this confirms that routing between network is working. So gi-confirm po nato kanya, this confirms that our wireless devices are connected successfully. So this one. So in conclusion, the network is successfully configured. All wired and wireless devices can communicate with each other using static IP addressing and router configuration. So thank you.